et enesehinnangul, nagu ma ütlesin, on siis väga oluline osa, et seda saame siis vaadata kui enese väärtustamist, enese väärtust, et kuidas sa tajud, kui palju sa oled väärt, kui väärtuslik sa oled. See pool ja teine pool siis enese austus, kui palju sa ennast austad. Liiga madal enesehinnang viib siis sügavasse masendusse. Ja võib ka täiesti kaduda siis elutahe niimoodi ära, et ei tahagi absoluutselt elada, ega olla, ega mitte midagi teha. Ja võib ka viia siis halbade valikute tegemiseni, et võid sattuda nükkastesse hävitavatesse suhetesse või teha kõiksugu maailma lollusi, et kusagile kuuluda. Ja sa ei suuda siis elada oma elu täispotentsiaalil. Ja on ka siis olemas teine äärmus, kus enesehinnang on liialt kõrge. See on siis selline narsissistlik isiksuse häire, kus tekib grandioosne enesehinnang. Et see ei tähenda siis seda, et sa oled enesekindel ja kõik on hästi, vaid see on siis täiesti üle võlli. Ja see mõjutab tavaliselt siis väga palju suhteid just. Et see ei ole siis ka mitte kusagilt otsast hea. Ideaalist see oleks kõige parem variant, kui see kõik on tasakaalus. Et kui sul on realistlik maailmavaade, aga see on positiivne, ehk enda suhtes siis. Sa vaatad siis reaalselt ennast ja see vaade on siis positiivne, kuidas sa ennast näed. Ja enesehinnangu suurim osa ongi siis see, et kuidas sa tajud enda väärtust. Ja see on tõesti siis sinu sees, kuidas sa tajud. See ei ole tegelikult väliste teguritega mitte kuidagi seotud, isegi kui sul on see tunne, et see niimoodi on. Et kui kõrgelt sa siis ennast hindad ja kui palju sa endale meeldid. Et on ikka päris jama, kui sa endale ei meeldi. Et siis sul elus logisevad väga-väga paljud valdkonnad ja ilmselgelt ka saab pihta siit sinu tervis. Enesehinnangut peetakse siis sageli ka isiksuse omaduseks, mis on nagu siis püsivalt selline kogu aeg. Tegelikult see siis nii ei ole, et enesehinnangut on võimalik absoluutselt muuta. Ja sinna taha jäävad siis hunniku uskumusi, sinu enda tõekspidamised kõik, mida sa endast arvad, kuidas sa näed enda välimust, millised on sinu emotsioonid, mis sagedusel sinu emotsioonid vibreerivad, see on väga oluline. Ja milline on sinu käitumine, et see siis kõik mõjutab enesehinnangut. Ja enesehinnangus siis sõltub, kui motiveeritud sa oled, kui edukas sa oled. Madal enesehinnang siis takistab absoluutselt igal pool edu saavutada, olgu see siis koolis või olgu see siis tööl või ükskõik, mida sa siis teed. Kuna sa mitte mingil moel ei usu, et sa oled võimeline millekski enamaks või et midagi saavutada seda, mida sa tegelikult siis tahad. Kui enesehinnang on korras, siis sa saavutad edu absoluutselt. Ükskõik milles, et sa lood juba imelisi suhteid, oled terve, kõik asjad sujuvad, niisugune positiivne ja enesekindel hoiak käib siis selle juurde, kui su enesehinnang on korras. Ja sa usud ka seda täiesti kindlalt, et sa saad oma eesmärgid saavutada. Tundub utoopiline, eks ole? Kuidas tundub selline variant, mis ma just ette lugesin, kas tundub väga utoopiline? Et paljudele tõepoolest tundub, et niimoodi üldse võiks keegi olla, et keegi võiks sellise staadiumis saavutada, et ta enesehinnang on nii terve ja nii balansis, et kõik asjad sujuvadki. Et kuidas sul tundub, kui sa praegu mind kuulad, võid kommenteerida, mis sa sellest arvad. Et kas see on võimalik. Tšau, Inna! Nii et Maslowi inimvajaduste hierarhia järgi vajab siis inimene teiste lugupidamist. Ja ka sisemist eneseaustust. Aga pane siis tähele, et kui su enesehinnang on terve, siis automaatselt austavad sind teised inimesed ja sina ise ka ise ennast. Et see on siis väga oluline. Nii, kuidas teil on enesehinnanguga? Kas on väga hästi või on metsapoole? Mis te arvate? Aha, liiga hea, et olla tõsi. Ja et kui kellelgi on see, et niimoodi, et kõik võikski sujuda ja olla positiivne, et kui sul on see tunne, et liiga hea, et olla tõsi, siis sul on enesehinnanguga väga suured probleemid. Mm-hmm.
Nii et seda absoluutselt siis tähele panna. Tere, kes on liitunud enesehinnangust, räägime. Just, et see on siis puudutab väga paljusid asju sinus endas. Et see on väga mitmetahuline teema ja suur probleem inimeste. Ja pane siis tähele seda, et enesehinnang ei ole sama kui enese tõhusus, ehk siis see, kui palju ja mida sa suudad saavutada. Et mida sa suudad teha, mida sa suudad sooritada, see ei ole siis enesehinnang. Need on täiesti erinevad asjad. Enesehinnangut on mõjutanud siis kõige rohkem see aeg sinu elus, kui sa olid 0-7. Eluaastani, et paljud teavad seda täpselt, kes siin uued on, kes ei tea, et see on siis üli oluline aeg olnud ja sellest see kõik siis sõltubki, kuidas sul praegu selle enesehinnanguga on. Kui sa oled saanud vanematelt, hoidjatelt, pereliikmetelt, kasvatajatelt, sõpradelt pidevalt liiga kriitilist tähelepanu või sul on liiga igasugused asju öeldud või üritatud sind raamidesse panna, siis on absoluutselt kindel mat see, et sul on madal enesehinnang. Ja lisaks mõjutavad seda siis väga tugevalt mõttemustrid. Et mõttemustrid on siis negatiivse energia kogumid. Et see on siis see, mida sa kogu aeg ketrad. Mida rohkem sa seda ketrad, seda suurem jama on ja siis sa ei tule sealt välja. Et selline asi on siis mõttemuster. Et mõtlemine on siis hoopis midagi muud. Mõtlemine on loov tegevus. Mõtlemine on see näiteks, et mis ma näiteks õhtul süüa teen või mis ma ummes selga panen või kuidas ma seda projekti teen või kuidas mingit asjad teha. See on mõtlemine. Aga mõttemuster on see, kui sa korrutad endale. Ma ei saa, ma ei taha, ma ei oska, ma ei suuda, ma olen väsinud, mul on paha. Need on mõttemustrid. Mõttemustrid võivad olla ka positiivsed ja need on võimalik positiivseks keerata, aga üldises plaanis, mida ma vaatan, siis inimestel on metsikult just negatiivseid mõttemustreid ja need on tõepoolest siis energiakogumid, et kui ma näen neid, et siis nad on inimese energiakehas või täitsa sinu füüsilises kehas ja võivad ka siis haigusena välja hüpata. Et need on siis ka suured takistavad tegurid, mis mõjutavad väga tugevalt su enesehinnangut, aga õnneks ka neid on võimalik absoluutselt muuta igatepidi. Nii, mis siis veel mõjutavad hästi tugevalt enesehinnangut on vanusega seotud uskumused. Et siin on nagu seda käega löömise momenti hästi palju inimestel, et ma nüüd juba olenki juba vana ja minuga juhtuvadki sellised asjad ja kõik on nagu nii niimoodi ja siis ma olen välimuselt juba selline, siis mul on sellised juuksed ja siis mul tulevad kortsud ja kõik haigused ja võt, see on üks hästi suur osa enesehinnangust. Ja saame aru, et see on tõesti siis alateadvuses, mis sul jookseb, et sa teadlikult võid olla väga vingelt vapper, aga see niimoodi siis üldiselt siis ei käi, et su teadlik teadus ei tee seda tööd ära, et see asi läheks korda. Haigused mõjutavad, ehk sa oled ennast juba haigeks teinud, see annab sulle enesehinnangule veel suurema paugu, kui sa nüüd edasi haige oled. Töö kahtlemata, absoluutselt, me vedame väga palju aega tööl üldiselt inimesed. Ja kõikide nende asjade taga on siis tõesti suur valede uskumuste ports, et sinu alateadvuses. Ja seda ei saa siis muuta niimoodi, et ma lihtsalt mõtlen positiivselt või vägisiden hea näo, ehk annan siis maski. Ja lõpuks võib see madal enesehinnang siis viia kõik sugu füüsiliste haigusteni, depressioonini, ärevushäireni, paanika häireni. Just absoluutselt timbi saab muuta negatiivsed mõttemustrid positiivsed, kes teab juba, need on juba profid, et jumala äge on, elu kvaliteet on hoopis teine. Nii, millised on siis terve enesehinnangu tunnused? Siis see tähendab seda, et sa oled kõigepealt enesekindel, sa mõistad enda väärtust. Sa suudad seada piire ja vajadusel öelda ei. Et sa ei lase teistel üle endast sõita mingitel põhjustel. Sa ei ole siis selline alandlik ja kummardaja, vaid sa ikka seisad enda eest. Aga sa ei ole selline võitlusimuline, vaid sa annad endale aru, mis on sulle kõige parem. Positiivne maailmavaade loomulikult, et maailm ei ole mingisugune hirmus paik, kus sa elad. Kuigi siin see kogu meedia ja kõik seda
ja meie ühiskond ka seda siis soodustab, et sa siin arvaks, et kõik on maailma lõpp kogu aeg. Aga just see, et sa seda aru, et siin on ikka üli tore olla. Täpselt imbi haigeks saab ennast mõelda, nii kui terveks täpselt nii ongi. Mm-hmm. Ja et enesehinnangu komponentid ongi. Et kui me vaatame nüüd enesehinnangud, siis kõige tähtsamad on just see, kuidas sa mõistad enda väärtust ja siis austus enda vastu. Aga absoluutselt nüüd siit tuleb see haru välja enesehinnangul, mis on siis enesekindlus. Ja võt enesekindluse taga, et täna olid siin ka küsimused või tähendab mingi päev, kes panid siin kõik kolm inimest, kes kirjutas seda, et see nähtavuse teema või et hakkan värisema, kui ma esinen või et ma kardan. Võt see on nüüd eneseusalduse ja enesekindluse teema. See on seotud otseselt enesehinnanguga, aga ta on ka veel eraldi kategooriaks. Ma võtaks tema ja tegelen temaga kindlasti sellel aastal veel pakun teile ka selles valdkonnas veel tegemisi, kursuseid, programme. Aga jah, et absoluutselt, et kui sa ei usalda ennast, siis sul on väga raske hoida kõrget enesehinnangut, ehk siis seda normaalset enesehinnangut. Sellepärast, et siis sul kõiguvad väga paljud asjad. Hei, kes on just liitunud, et enesehinnangust räägime. Nii, kui sul on nüüd enesehinnang täiesti korra, siis sa näed endal nii tugevusi, aga ka nõrkusi ja aksepteerid neid, et sa saad aru, et sul on ka mingid asjad, mis on sinu õppetunnid, mis on vaja korda teha, millega on vaja tegeleda, see on täiesti okei, sa ei saa olla nagu kogu aeg, kus ma ütlen, niimoodi, et sul ei toimu seda emotsioonide liikumist, aga tähtis on see, et kuidas sa päeva lõikes, millises tunde seisundis sa kõige rohkem oled, et see on oluline. Et sinna poole vaja pürgida. Ja kui su enesehinnaga madal, siis seda on praktiliselt võimatu teha. Imbi just täpselt fundamentprogramm on see, et see siin sõnule tegi ka tohutu muutuse, et see on superprogramm. Just see, mida ma olen öelda, et kui fundament logiseb, siis sa sealt ka edasi ei saa. Ja edasi on ka võimalik siis sealt vaadata veel lähemalt seda enesehinnangut, kui kellegil ta logiseb. Nii. Mis on veel siis see, kui su terve enesehinnang? Negatiivsed kogemused ei mõjuta üldist olukorda ja sa ei võta isiklikult. Isiklikult võtmine on siis ka hästi suur probleem, aga paljudel inimestel. Et see on siis see, et väline maailm sõidab sulle sisse ja põhjustab sulle mingisuguseid kannatusi. Tegelikult käib see siis täpselt vastupidi. See on siis selline ohvrirollis istumise maailm. Et ma ei soovita sinna kauaks passima jääda, sest sealt on võimalik välja tulla. Ja kui sa siis oskad oma vajadusi selgelt väljendada, et sa siis väga selgelt annad teada sellest, mis sulle sobib ja mis ei sobi ja mida sa tahad. Et need on siis terve enesehinnagu tunnused. Nii, mis on siis madala enesehinnagu tunnused? Kui sul on negatiivne maailmavaade, kõik on kogu aeg täiesti jama, kogu aeg on kõik sugul asi, on kogu aeg on ohtlik. Keegi tahab kogu aeg midagi teha ja keegi on sinu vastu halb ja kõik, kogu planeet on üldse omadega nii metsas, et ei saagi kohe olla. Nii, enesekindluse puudumine, nii nagu ma ütlesingi, just see tunne, et sa ei usalda ennast, sul on hästi palju hirmusid ja just, et kuidas, et sa ei ole endas kindel, sa ei ole oma otsustes kindel, sa ei ole oma tegevustes kindel, sa ei saa täpselt isegi julge vaadata, mida sa tahad, kõik sellised asjad. Et seal taga siis väga suured just nähtavuse blokid. Mõtle, kui keegi mind nüüd vaatab. Mm-hmm. Mõtle, kui keegi annab mulle mingid hinnanguid. Kui sul on enesehinnang korras, siis keegi ei anna sulle hinnanguid. Sa ei märka seda või kui keegi selle annab, siis sa muigad selle peal ja saad aru, et see on täielik jama, sellepärast tal ei ole õrna aimugi, kuidas sina ennast tunned. Ja et see on meil paraku niimoodi, et see energia vahetus, et teine energia tunneb teise ära ja mis seal on, kas on negatiivne või positiivne. Nii, võimetus oma vajadusi väljendada just, et sa surud kogu aeg alla, mida sa tegelikult tahad, mida sa mõtled, mida sul vaja elus on. Et üks kõik, kas olgu siis tööl, olgu see siis kodus, olgu see siis lastega, et just, et sa ei väljenda oma vajadusi. Nii, siis su fookus on vales kohas, ehk sa keskendud oma nõrkustele
et sul on kogu aeg see, et mul on see ja see jamasti. Sa ei küsi kordagi, et kuidas ma siit saan välja tulla, et kuidas ma saan seda asja muuta ja paremaks teha, vaid kogu su fookus on selles, ma ei saa, ma ei suuda, ma ei taha, ma ei oska. Ja kui, et see ei ole mulle üldse. Nii, siis depressioon, ärevus, häbi on sul läbivad tunded kui, või, ja, või läbi sukkane see meeleseisund, et see siis ka on see, et enese hinnanguga oleks vaja tegeleda. Või kui usud, et teised on sinust paremad, et sa kogu aeg võrdled, et sul on kogu aeg see tunne, et keegi on sinust parem. Kohe see on väga tugev madal enese nagu tunnus. Ja seda siis tõesti, et ükskõik milles ja ükskõik mil moel. Et kui sul on vähegi see tunne, et keegi on sinust parem, et siis on juba natukene kehvasti. Nii, ja kui sul on raske võtta vastu positiivset tagasisidet, keegi kiidab sind või ütleb sulle, et oi, sa näed täna nii hea välja, siis sul on kohe selline tunne, mis asja seda nüüd ajab, et sul tuleb kohe selline blokk või sa ei oska sellesse normaalselt suhtuda, et sul tekib see kokkutõmbumise tunne sees. Nii, või sul on siis ülisuur hirm ebaõnnestumise ees ükskõik milles, et see ongi siis madal enesehinnang. Just Timbi kirjutab, et keha annab märku alati kui midagi valesti, et enda kogemus täpselt nii ongi, et keha hakkab meil kohe karjuma, et midagi on viltu, muuda see ära, et seda kõike on siis võimalik absoluutselt muuta. Nii, ja tegelikult see ei ole nii pikk ja raske teekond, kui mõned siin arvavad, et seda muutust on võimalik ka päris kiiresti teha. Ja mina soovitan väga siis enesehinnanguga tegeleda. Miks ma enesehinnangust räägin? Sest nagu te aru saate, et AI-terapi grupi programmide seeria sari, mis ma siis teen, et ma armastan ja väärtustan ennast. Seal on siis olnud fundament, mis on absoluutselt alustale kõigele. Praegu käib meil suhted ja järgmine paneel on enesehinnang. Et ma panen sulle siia gruppi linki ka. Et kui sa tahad, siis 15. märtsini on sinna soodsam hind natukene. See on siis 5 nädalat kestev programm. Ja kui sa tahad oma enesehinnanguga seotud uskumustega tegeleda ja saada need tasakaalu, siis tule sinna. Teeme korda. Mida sa ootad? Küsin selle peale. Et seal tõesti siis vaatame läbi kõik need uskumused, mis määravad kõige suuremas plaanis. Seda sinu enesehinnangut, kuidas sa ennast väärtustad. Et seda on siis võimalik täiesti korda teha.